Azul fell-awen. Azul fell-awen merra. 50 n ssna yid-wen, testahlen tameɣra. Nessewjed-d tameɣra-agi di Lzénith, ass n 15 di janvier 2017. Ttekleɣ fell-awen, u ḍemɛeɣ ad nemlil ass-nni, u ad nexdem tameɣra, u ad nefreḥ akken, ad nefreḥ, nezhu. U ad awen-iniɣ tanemmirt tameqqrant.